Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára India ziyólor mazé, Asamor bútore añárar bái ain de tuáñrar loiyóre, onor loiyóre ekkána gorí hotá hoibolla buli sar, suk loiyóre one ekkána gorí hotá hoi faribá. Mane mamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya manúic. Toi Rohingya manúic, añára Bormar manúic, Bormar manúic, añára jenusaid háiyore, añára Bangladecót fara giyói. Bangladecóttu añára ze somot aiyíre somot mazé añára baijja baijja, añára abbar wafer decót zai no fari, añára dec bidec keu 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 de asé, Hindustan ne Bangladec añára no fai. Aiccí, eçé añára dóri raijja 5 bosór, 7 bosór foijjonto añára gura gara fuain sain loi, añí ek dair mazé 31 zon manúic asé, sára manúicoré, ziyólot diye, ek ziyólottu ar ziyólot diye, ar ziyólottu ar, ehón tin ziyólor mazé añára así. Tin ziyólor mazé ehón rakíyore baade yó añárar honikka sáribar, eribar, hono kiccú nai, añáttu gura gara, natiyan futiyan asé, bazi ókkol duniyaittú añára saidde, añárar de asé hono surot añára zanore rokká goríta zodi faille. Allar waste, ze koum óibo, Kiristan óileyo, mane ki, Musolman óileyo, báiyain beggúnore hoóidde ki, añár torfóttu añáráre mukto gorí dito e zaga yiánottún. Añáráre Hindustane no sári der, no eri der, no añáráre de asé hono ekkán añára suricca gorer, hono kiccú nai. Yá to daktoror suricca nai, no hánar suricca nai, no tákar suricca nai, no hotár suricca nai. To zodi tarár hono ekkán inju tinju óile añára fusár gorí, añára honikka torbar mai tore no lo, tore añára fori dim. En hoi añáre ki gore? Añáráre duror mazé zuab diyére tará zagói. Assalamu alaikum warahmatullah. Za ar zone hoói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi añára Bormar mazé accílam, Bormattú añára agi giyói gondogol solelar, dai añára Asam, India, Bangladec goli, Bangladecttu India goli. India golibar fore añára India, Asamor mazé añára dóra aiyí. Dórar fore añáráre 6 mac, 5 mac endilla ziyól diye. Añáráttu ziyól háitte óiye. Ziyól háçar fore ehón añáráre detention camp hoiyére ekkán zaga asé, Golfara, Matiya detention camp. Ziyólor moton ódde de. Te ei zaga yián añáráre bondó gorí rakí diye aijja 5 bosór, 6 bosór ói giyói. Kessúttu 10 bosór ói giyói, kessúttu 15 bosór ói giyói, endilla endilla ói giyói. Te añáráre na India sárer, na Bangladecor sárer, na Borma sárer, na hono decor mazé añáráre lor, honikka no lor. Te añára dhoóñr zeno añárar Rohingyar head zeno asé, inore añára in zanaidde, in beggílin. Te añára request goridde, añára tuáñrattu beggún zan bocit magidde. Tuáñra beggúnottu zan bocit magidde, añáráre ekkena gorí tuáñra, añára duniyattun, añára duniya beggúnore bisar didde, añáráre ekkena mosibottú, ziyólottú añáráre ekkena uddár goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingyar lidaror mazé uggúa Allah dile bout boro uggúa dhai asé. ARU hoóde uggúa party asé, añí bout bar maittílam, ítarar loi contact goijjílam. Ítara añáráre bout bar acá dil. Ítara añára dekídde, ítarar loi añárar kessú noóibo. Añárar zindigi ítara endilla soçái felaibó. Te añára saidde ARU r zibá lidar asé, chairman asé, íbare añára request gorídde añárálla zoldittú zoldi honó ekkán bisar tulók. Añárálla zoldittú zoldi honó ekkán dhoóñr zeçé United States or mazé añárálla kessú abas tulók. Añára yían sai. Añáráre noóile bout bar añára kucíc goijjílam, ítarar loi contact goijjílam, ítara honó ekkán zuab ó di no faiyé. Uggúa refugee hoiyóre group banai diyé, íbar mazé honó hotá no hoó, honó ekkán no tulé, añárar zindigi, añárar endilla zargói, añárar sóro sóro fuain ókkol asé, na iskul asé, eçé na kessú asé, añára eto bosór aijja hári no fari, añára bordac no faiyéra. Onora añárar loi kucíc gorí honó ekkán gorí faro no só. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam Muhammad Toyib, Borma Kuansibongor, ode Arkan State or. Toi añára 2017 mazé gondogolor somot Bangladecot aiccí, Bangladecottún añára dorbodol ói giyói. Dorbodol ónor fore yá honó raconor honó bebosta no accíl, añára manúic ikká dikká ói giyói. E thaimor mazé añára India farai, India, añára na India sini na ikká sini, añára India faranor mazé añáráre Indiar fulice gereftar goijjé, gereftar goríyore Korimgonj hoóde yíanor mazé añáráre 1.5 bosór sáza dil, 1.5 bosór sáza donor fore yíanottú abbar ei Silchor hoóde ekkán zagar mazé ainné, yíanor mazé 3 bosór óiye. 3 bosóror fore yián bóle añáráre hoiyé dé, mane ki, tuáñra beggún bou bacca beggún ek loge tái faribá, tuáñráre kemot diya zar hoiyére añáráre eddin ratiya bóriyore fura garíti añára ei háit sair zon manúic accílam yíanor mazé. E rotta rotta manúic yíanor mazé aníyore, kemp hoódde yíanor mazé aníyore endilla raikké deri aijja, ei kiyáttu 7 bosór, kiyáttu 6 bosór, kiyáttu 10 bosór, kiyáttu 14 bosór, añára cóñço cóñço fuain loiyóre añára bicí mosibotot, onoráttu añára E help fán saidde ki buli hoile añára onora tiañ foicá saidde no, añára eçe hána fani loiyóre beci hosté añára yián saidde no, añára onora zendilla gorí faro. Añára onorattú beggúnottú hát zur gorí óiyore giya gorí saidde, añárare onora entukka gorí mukti goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 760 zon lóti Rohingya Indiyar mazé bondi asé. Añára 760 zon foijjonto manúic fura all Indiyar mazé añára bondir mazé así. E diyolor mazé añára 102 zon Rohingya así, baiccain asé 22 zon. Baade endilla mane nuwa nuwa juan óiye de endilla maiyafuain asé, ene Bormattú juan óiye de endilla maiyafuain asé, baade eçe endilla beçiyain ókkol asé, bura maiyafuain asé, bura mane ki añár baf dara asé, 70 bosór óite añára 3 bosóijja fuain foijjonto añára e diyolor mazé así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.